Matthai dal 24 Jesuh nih Biakinn rawhnak kong a chim. Jesuh cu Biakinn khan a chuak i a kal pah ah khan a zultu hna cu a sinah khan an ra i Biakinn le Biakinn he aa pehtlaimi inn hna kha an hmuhsak. A thawh hna i, Hihi nan hmuh cio ko hna a si lo mei? Sihmanhsehlaw hihi kan chimh hna, lung pakhat hmanh hi a umnak kel ah a ummi an um te lai lo, an dihlak tein chimh an si dih lai, tiah a ti. Cun Jesuh cu Oliv Tlang i a ṭhut lioah khan a zultu hna kha anmah lawng tein an ra i, Hihi zeitik in dah a si lai? Cun na ratnak ding hmelchunhnak le atu chan donghnak ding hmelchunhnak ah zei thil dah a um hna lai, tiah an hal. Jesuh nih cun, I ralring u law ahohmanh i hlenter hna hlah u, zeicahtiah ka min in mi tampi an ra lai i, Keimah hi Messiah cu ka si, tiah an ti lai i mi tampi kha an hlen hna lai. Lamnai i an i tuknak thawng le lamhla i an i tuknak thawngpang kha nan theih hna lai. Sihmanhsehlaw nan awlokchong hlah u. Cu bantuk thil cu an um hrimhrim awk a si ko. Asinain a donghnak a phan cang tinak a si lo. Ram khat le ram khat an i do lai, peng khat le peng khat an i tu lai. A kenkip ah mangṭam le lihnin a tlung lai. Hi thil vialte hi nau chuah lai nganfah a hmasa bik bantuk an si. Cun mi nih an in tlaih hna lai i dantat awkah an in chanh hna lai i an in thah hna lai. Keimah ruangah mi vialte nih an in huat hna lai. Cu caan ah cun mi tampi nih an zumhnak kha an hlawt lai i pakhat le pakhat an i rawi lai i pakhat le pakhat an i hua lai. Cun nal profet tampi an chuak lai i mi tampi an hlen hna lai. Ṭhatlonak kha a karh tuk lai caah mi tampi cu an dawtnak kha a dai lai. Sihmanhsehlaw a dongh tiangin a fekmi cu khamh an si lai. Cun miphun vialte hna ca i tehte si awkah vancung pennak kong thawngṭha hi khuazakip ah chim a si lai. Cun cu hnu lawngah cun donghnak cu a si lai. Ṭhiotu fihnung. Cun profet Daniel nih ṭhiotu fihnung a timi kha hmunthiang i a dir cu nan hmuh lai. A reltu hna hi a sullam hi hngal u. Cun Judea ram in a ummi kha tlang ah zaam hna seh. A inn chung i a ummi cu a inn chung i a ummi thilri lak awkah tlung hlah seh. Cu caan ah cun fapawi nu hna le nauno ngeimi nu hna caah a har hringhran lai. Nan zaam caan hi khuasik caan le Sabbath ni ah a si sual nakhnga lo Pathian sinah thlacam u. Zeicahtiah khi caan ah cun vawlei hramthawk in nihin ni tiangah a ummi harnak a zeihmanh nakin a let tampi in a fak deuhmi harnak kha a um lai. Cu bantuk harnak cu a um zong a um ti lai lo. Cu caan cu Pathian nih rak tawiter hlah sehlaw ahohmanh a nungmi an um hnga lo. Asinain Pathian nih a mithimmi hna caah cu caan cu a tawiter lai. Cun ahohmanh nih Messiah cu hika ah a um, khika ah a um tiin ai kun hna, va zum hna hlah u, zeicahtiah nal Messiah le nal profet kha an chuak lai i Pathian mithim hna hmanh kha a si khawh ahcun hlen khawhnak ding caah hmelchunhnak le khuaruahhar nganngan an ser hna lai. Ngai hmanh u, a hlankan in hihi kan chimh chung hna hih. Cun mi nih ramlak ah a um an in ti hna ahcun va kal hlah u, khika ah aa thup ko an in ti hna zongah va lun hlah u, zeicahtiah Mi Fapa cu van ah nichuahlei in nitlaklei tiang aa lekmi nimtlau bantukin pei a rat lai cu. Saruak umnak hmun ah langta an i pum tawn. Mi Fapa ratnak. Cu caan harnak cu a dongh cangka in ni cu a mui lai i thlapa cu a ceu ti lai lo. Arfi cu van in an tla lai i vancung ṭhawnnak cu an i hnin lai. Cun Mi Fapa hmelchunhnak kha van ah a lang lai. Khi tikah vawleicung miphun vialte kha an ṭap lai i Mi Fapa cu lianhngannak le sunparnak he vancung in a rat kha an hmuh lai. Muko nganpi cu an tum lai i a vancungmi kha vawlei kil li ah a thlah hna lai i vanrang toi khuazakip in a mithim hna kha a pumh hna lai. Theipi kung hmelchunhnak. Theipi kung nih hin thil pakhat in cawnpiak hna seh. A nge cu a hung hrin i a hung no i a hnah an hung corh tikah ṭhal caan cu a nai cang ti kha nan hngalh. Cu bantukin hi thil vialte hi nan hmuh hna tikah caan cu a nai cang, aa thawk dengmang cang ti kha nan hngalh lai. Mah hihi philh hlah u: hi thil vialte hi atu i a nung liomi an thih dih hlanah hin a tlung ko lai. Van le vawlei cu an rawk lai, sihmanhsehlaw ka bia cu zeitikhmanh ah a rawk lai lo. Ahohmanh nih a ni le a caan an hngal lo. Asinain cu ni le cu caan cu zeitik ah dah a si lai ti kha ahohmanh nih an hngal lo. Vancungmi zong nih an hngal lo, Fapa zong nih a hngal hlei lo, Pa lawnglawng nih a hngalh. Mi Fapa a rat cu Noah chan i thil umtuning bantuk kha a si lai. Tilian a tlun hlan Noah lawng chung i a luhmi tiang kha an ei an ding, an i ṭhi an i um i tilian a hung tlun taktak i a fenh dih hna hlan tiang kha cu zeihmanh an hngal lo. Mi Fapa a rat tikah cun cu bantuk cun a si lai. Cu caan ah cun mi pahnih lo ah rian a ṭuanmi hna lakah pakhat cu kalpi a si lai i pakhat cu nganh ta a si lai. Nu pahnih sum a sumi hna lakah pakhat cu kalpi a si lai i pakhat cu nganh ta a si lai. Cucaah nan Bawipa a rat lai ni nan hngalh lo caah ralring tein um ko u. Hihi philh hlah u, inn-ngeitu nih mifir a rat lai caan kha hngal sehlaw hngilh lo tein a rak um hnga i mifir kha a inn chungah a luhter hnga lo. Cu ruangah cun nannih zong timhcia tein nan um zungzal awk a si, zeicahtiah Mi Fapa cu nan i rin lo caan ah khin a ra ko lai. Zumhtlak le zumhtlak lo sal. Cu a si caah aho cu dah zumh awk a tlakmi le a fimmi sal cu a si? Cu bantukin zumh awk a tlak i a fimmi sal cu a bawipa nih a sal hawi zohkhenhtu dingah a caan hmaan tein an rawl a petu dingah a chiahmi kha a si. A bawipa nih a tlun tikah a rian a rak ṭuan liote ah a run thlahmi sal caah cun lunglawmh awk a va si dah! Cu sal cu a bawipa nih a ngeihmi thil vialte zohkhenhtu ah a chiah hrimhrim lai tiah kan chimh hna. Sihmanhsehlaw cu pa cu miṭhalo a si ahcun ka bawipa cu a ra chom rih ko lai tiah a lung chungin a ti i a sal hawi kha a ṭhuat a den hna lai i zuri pawl hna he khan an ei an dingṭi lai. Cun a bawipa cu nikhatkhat cu aa rin lo caan le a hngalh lo caan ah a rung tlung lai i a bawipa nih cun a sam cikcek lai i midepde pawl umnak hmun ah khan a umter ve lai. Cuka ah cun a ṭap lai i a hacang a rial lai.